Ha, baliak jo liak ha, ka Uda Baby jo lah ha. Kini ko khusus untuk Uda Baby bapasan untuk anak-anak, anak-anak sekolah, ha. Khususnyo laki-laki ko yang mada-mada, dak batantuan, yang bali nio mabuak, tapi mabuak burai, isok-isok lem. Pagaulan tu jan bebas-bebas bana. Dicari pagaulan tu urang nan rajin sumbayang, nan rajin ka masajik. Ko ndak, bacari kawan mah, bacari kawan nan rajin-rajin mangganjo, rajin-rajin narkoba. Ingek, ha, ingek polisi, ingek urang gaek, ingek urang gaek payah mancari pitih untuak awak supayo balanjo model-model yang lain. Ko ndak, awak bakato-kato dek awak se baganjo, inyak itu macam, baturuikan urang yang ndak jaleh. Lai jaleh dek sanak tu, lai jaleh untuak adiak-adiak, lai jaleh untuak uni-uni sadoalahnyo, anak padusi yo lo. Awak dak tahu-tahu dek padusi, main jo jantan, padok, katai ka bawah, katai ka bawah jo jantan. Beko jam 12, jam 12 baliak, jam 12 malam lo rumah. Dak tantu urang gaek nan lah paniang mancari di rumah do. Beko ujuang-ujuang paruik buncik. Ah, sanak ah, baliak lo samo Uda Baby liak ha. Uda Baby heran bana samo tetangga Uda Baby nak ah. Masalahnyo mah, dak tahu lakinyo ka pulang karajo doh, ari lah jam 1 ko anak-anak ka pulang sekolah bagai, dak ka masaknyo bagai doh ha. Alah pagi jago talambek lo. Ah, tu nan ciri-ciri induak-induak kini ko, ko mah ha. Patewaan gunjiang katai ka baruah, katai ka baruah, katai ka baruah, katai ka baruah, katai ka baruah. Dak tahu apo yang kanyo gunjiang-gunjiang tu doh. Nyo sasam gunjiang dasar induak-induak kini ko yo palala sanak. Padahal lakinyo tu ka pulang bagai mah, pulang karajo lakinyo tu mah. Inyo tu nio apo gitu ha. Nio ka makan bagai pulang karajo ha, nio diuruik-uruikan bagai laki tu pulang karajo. Ko ndak, laki lah pulang karajo mah, inyo antah di mano. Ha, laki lah tibo di rumah, inyo dak ado basobok di rumah doh. Induak a lo tu, ndak heran sanak tu. Oke, dunsanak, kini awak dak nyabuik-nyabuik urang doh, kini ko awak dak nyabuik-nyabuik urang doh lah, dak nyabuik-nyabuik urang doh, doso nyabuik-nyabuik urang tu. Ado lo dak sanak ah. Inyo gayanyo di sosmed dak sanak ah. Gayanyo di sosmed ko babayo sanak, gayanyo tu mah urang kayo balindak, barang ameh gadang-gadang padahal ameh tasi. Subangnyo rancak, bakecekan 34 ameh, padahal itu 34 imitasi, 34 imitasi. Bakecekan amehnyo tu branded, bakecekan parfumnyo tu branded. Eh, tibo-tibo tukang kredit, kredit Honda, kredit kulkas, rumahnyo se kredit isi sadoalahnyo. Gaya curang kayo balindak di sosmed. Ado urang kredit, "Oi, oi, urang kredit tibo, urang kredit tibo, urang kredit tibo." Mati manyuruak-nyuruak, bakuro-kuro rumah, balewat di dapua, masuak ka dapua. Bakuro-kuro rumah nak, beko urang lah, "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum," cek urang. Awak masih antok, si antok di rumah. Ado anak di rumah, ado, beko ado tukang kredit, beko ado tukang koperasi, beko mancari ama, kecek ama dak di rumah yo nak. Ado tukang kredit, beko mancari ama, kecek ama dak di rumah yo nak. Lai ka mungkin model itu tu, gaya tu biaso-biaso se lah gaya tu, apo adonyo gaya-gaya tu kan. Dak usah gaya ko balabiahan bana. Bagaya tu sasuai dengan kantong. Kalau kantong wak padek, oke lah gaya model anak sultan. Kalau kantong wak tipih, mangalo gaya-gaya anak sultan model biaso se lah, gaya urang miskin, beko nyo agiah se pitih dek urang tu nyo tu. Nyo agiah se wak pitih dek urang kan. Maminjam tu elok-elok lo gaya maminjam ka urang, jan maminjam, "Oi, pinjam lah ado pitih," ma urang dak mau minjam. "Uni, pinjam awak pitih ni." Model tu caronyo kalau ka maminjam. Kalau dak dapek dek nyo maminjam nak, gunjiangnyo di balakang lai. Itu mantap jiwa tu, mantap tu. Ha, tetangga denai bana tu mah. Ha, astagfirullahalazim. Tapi badoso nyabuik kawan nak. Baa lai koko yo ciri khas tetangga denai bana ko. Iko pasan dari Uda Baby, iko pasan dari Uda Baby untuak dunsanak sadoalahnyo yang suko manyuruak-nyuruak bilo tukang kredit, bilo tukang koperasi tibo ka rumahnyo. Ingek, tukang kredit samo tukang koperasi tu mah, nyo mancari rasaki lo. Saketek yang nyo dapek untuang dari kredit-kreditnyo tu, nyo tu, nyo mancari rasaki lo untuak anaknyo, untuak keluarganyo, untuak lakinyo, untuak bininyo, untuak apaknyo, untuak amaknyo, untuak abaknyo, ha, untuak neneknyo, untuak cucuangnyo. Nyo itu lo mancari rasaki dek nyo, nyo. Jadi, kalau dak ado dibanan sajo, dibuek paretongan, dibuek janji. Ha, ari Senin bisuak lah yo Da, kini yo dak ado bana awak bapitih doh Da. Dak usah manyuruak-nyuruak tu, lari dari masalah awak namo tu mah. Ndak buliah bantuak itu doh sanak. Kalau awak urang Minang ko dak, muncuang judes, sikap tu harus judes lo, harus tegas. Ndak buliah manyuruak-nyuruak doh. Ko dak, "Assalamualaikum Ni, baa kredit Ni?" Mati lo manyuruak-nyuruak rumah bakuro-kuro. Sangko urang kredit tu awak dak di rumah doh. Nan pintu tu hanyo gedor-gedor jo dek nyo. Sangkonyo tu lewat di rumah, lah jaleh nyo tahu awak manyuruak. Awak di rumah nampak dek nyo partamo tadi kan. Nah lah sanak, iko caro makan yang piriangnyo tu kumuah, nan ado adiak padusi dak mau basuah piriang dak ah. Model iko se lai buliah tasindiahnyo gitu ha. Kalau minjam tu caro mamak nak. Urang Minang bana tu mah sanak, makan bajamba ha, pakai mundam. Tu. Lamak bana kuliak denai kalau pakai mundam ko sanak. Nampak sanak. Sanak buliah, yo. Sanak, kalau nak minjam, yo. Adiak padusi dak mau jadi padusi, so, yo. Ndak jaleh Pak Ustaz ini, yo. Jadi makan dulu. Serius ah, sanak ah, Uda Bebi yo heran bana caliak anak sekolah kini, bapakai baju sekolah mah, pai malala ka rumah urang. Lai ado bapikianyo tu, ingek urang gaek, ayah, abak, amaknyo tu payah mancari pitih untuak inyo, inyo malala-malala dak katantuan se. Gaya kecek, "Mak, den pai sekolah lu yo, Mak." Kalau dak bagi pitih lanjo, dak mau pai sekolah doh. Lah bagi pitih lanjo, pitih lanjo dak lo saketek tu, 20 ribu lo sahari mah. Ah, ujuang-ujuangnyo, ah, pai bali rokok jo kawan. Ah, pai bali apo. Nan herannyo mah sanak, kalau lai laki-laki dak ado ko padusi lo lai. Ha, heran Uda Bebi caliak anak-anak kini, serius tu mah. Yo, mintak pitih ka urang gaek. "Mak, den pai sekolah lu yo, Mak." Ujuang-ujuangnyo bapo, pai main ka rumah kawan. Ha, basgangkang-gangkang rumah kawan. Ha, lai adonyo bapikia tu, lai ado tak keteknyo tu. Bapikialah saketek nak, oi. Bapikialah saketek nak, eh. Bapikialah saketek adiak-adiak. Ha, amak jo apak payah pai ka sawah urang bakureh cari pitih lanjo untuak pai sekolah. Liek sehat jo anaknyo ko, liek balanjo lo anaknyo ko, liek model urang jo anaknyo ko. Tahu-tahu anaknyo dak tahu diuntuang doh. Ha, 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 ha. Tek kawan sanak yang model itu yo. Ha, sanak ado lo ciek nak, ah. Tetangga denai ko, ha. Denai bautang ka nyo dak, ah. Eh, dak lo sabara bana doh nyo sabuik-sabuik dek nyo. Utangnyo ka induak denai dak nyo bayia dek nyo doh. Balupo-lupoan sudah makan lotek, induak Uda Bebi dak, ah. Dak nyo bayia dek doh. Nyo lupo-lupoan se sanak. Ah, siakan, utangnyo ka Uda Bebi, utang Uda Bebi ka nyo, nyo kana, utangnyo dak nyo kana dek doh. Ah, tetangga apo lo namo tu? Awak dak dasar pambali utang, utang urang lo ka bakana-kana ka awak. Ih, bapikialah saketek, bapikialah saketek, dibayia utang urang ka awak. Ah, urang tu sanang lo bayia utang ka awak mah. Ah, awak bautang ka urang, urang bautang lo ka awaknyo, sadoalah urang bautang, lai tahu. Ha. Ih, jajok se denai mancaliak urang yang dak mambayia utang tu. Denai lo nyo kecek dak pambayia utang. Lai aman nyo tu sanak, dasar sapilik pambayia utang, sapilik pambayia utang, minjam lunak lo lidah pado gigi. Ka mambayia balupo-lupoan, balengah-lengahan. Lai urang tu, ih. Heh, dunsanak sadoalahnyo. Kadang-kadang Uda Bebi heran lo caliak tetangga-tetangga ko dak, ah. Ado se tukang kredit pai ka rumah awak dak, inyo se yang sibuk. Padahal yang ka bayia utang awak je nyo. Ah, ka bautang awak, inyo je yang sibuk, sibuk maoteh, maotah-otahan urang, kateh ka baruah, kateh ka baruah, model-model dak ado inyo pernah basalah, model-model dak ado inyo pernah bautang. Ha, ingek, iduik ko bautang. Sedangkan presiden se, ha, negara se bautang. Apolagi awak gitu kan. Dak lo ka bautang-utang je cek nyo doh. Kadang-kadang tetangga ko yo dak lo masuak di aka doh, antah apo-apo kecek inyo tu, ha. Ah, beko lah ado urang pai main ka rumah denai nak, ah. Ah, tu beko denai lah digunjiang-gunjiang lo. Lah digunjiang-gunjiangan denai taruih, digunjiang-gunjiangan denai taruih, ha. Ah, eh, caliak lo paja tu, ha, caliak lah malala lo padoknyo, ha, caliak lo lah Uda Bebi tu, ha, lah main orgen lo nyo tangah malam pulang. Kok ti urang lah, urang mancari pitih model itu caronyo, tando pandai urang ko manyanyi, mangkonyo tapiliah taruih jadi artis orgen, artis orgen paling top lo gitu lah kan, tapi dak dibayia doh sanak. Ah, kami dak dibayia, dak baa doh, yang penting hobi tersalurkan. Ha, dak batua, ha, lah, assalamualaikum.